Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course namuntlha hi ta hi khelela hi hosi ngove loyi hi nga ta hi kha hi n'wi linka of course na Benny Mayengani the president palms and also the twins yeah so as you can see kwalano palms initially posted that va kombisa ku ku ta kha ku na birthday celebration of course ya the twins leyi nga ta va kona of course hi ti-six ta april hawu hi tele vumenemene vhele vhele lava of course va nga vuya va endla swa ti-votes as you can see kwalano. However hina hi ta hi kha hi tela ngopfu ti-votes of course ta hosi ngove Mr Post and also Benny Mayengani the president. So a hi vheteni hi sungula of course hi ta hosi ngove. So as you can see a fika va kombisa ku let's vote, laha Mr i Simon Free a vekeliwa ti-love reactions, then Mr Post a vekeliwa care, and then Xonge Rhangani a vekeliwa like, as you can see kwalano laha ti-votes ti pfalelaku ka siku ra namuntlha of course ra ti-9 ta February hi 11 o'clock. So previously loko ni cheka a ni kume Simon Free a ri ku wineni. I was shocked ku ndleka yini kwala. As you can see kwalano a ni beni screenshot earlier eka siku ra ti 8 ta February, a ri ku wineni earlier on, mara loko se ni pfuka ni cheka ka siku namuntlha of course ra 9 ta February ni kuma ku hey, se ku na ti-changes. As you can see ni fike ni pfula la. By the way ni vhotini ka my other account. Loko se ka hi pfula la hi fika hi kuma ku hosi ngove i le ka 923 as you can see kwalano, so he's leading. As you can see, Simon Free i le ka 798. So loko hi swi langutise kahle, since hosi ngove hi ya nga overtake, I personally believe ku ri hosi ngove might win. Okay, and then of course na yena Benny Mayengani ti-votes a ti ri kona, laha a fambisiwa na Vasivara Paris Rhangani na Dr Joe Shirimani. As you can see kwalano, i winini clearly, i winini kwala. As you can see, is at 709. However guys, there is a problem, because mina no fika ni hlamala guys ka siku namuntlha of course ra 9 ta February loko fika ni scroll ka akhawunti ya Benny President u fanele kuma ku poster se yi kona already. Guys, mara hinkwenu ha swi tivi loko ho ze hi vona Benny President yi approve xilo ha swi we know what's happening. Swin'wana a ze swa ha ni ta ku hi mbambela ni hi ku Benny President a swi tivi yi ri a yi perform la nga na Mr Post. So me swi loko ni confuse ku swilo leswi ku endleka yini ku swi komba na ku na yena hosi ngove i ta va a kha a wina ka ti-votes laha loko hi kha hi swi langutisa laha ma yi kuma na mhaka leyiwa. And a hi xihundla guys ku ri the twins va ta rhandzela Benny Mayengani na loko hi languta tigigi ta vo hinkwato leti va nga ti endla hi 2023, hosi ngove ku hava na yin'we va nga n'wi invite i vanhu va Benny President. Leswi swi tisaka a question ku hosi ngove a vekeriwa ka yini ka ti-votes if swa tiveka ku the twins va ti lavela Benny Mayengani. I mean, guys, a hi xihundla xexo, swi le ku ni confuseni. So loko hosi ngove o wina hi ti-votes laha tanihileswi swi ti kombisaka xiswona, a phamisa va lava ku swi endlisa ku yini? Like hi ku i ta a winini se hosi ngove hi nga ta ri number one, so va lava ku swi endlisa ku yini? Hi ku swi ta swi nga ri fair loko fika va teka the other artists ku ri ke letin'wana ha tona ti nga wina ka ti-votes. Ma yi kuma na mhaka leyi? So mhani voni reason yo ti-votes leti why ti fike ti va ti ri kona unless otherwise maybe ku na ti-changes this year. A ni swilo swa cinca guys, maybe Benny Mayengani ta pfumela a ma rhangaphandla xi pfumeli ku perform na Mr Post. A ni tivi kumbe va ta fosela Palms or swi loko va ta teka Mr Post va sa Benny Mayengani ku hi leswi hi tivaka swona. Ma yi vona mhaka leyi nga kona? Hi ku mina na mina personal na swi tiva Benny Mayengani xi nge pfumeli ku perform la ku nga na Mr Post, leswi ni swi tivaka sweswo. So mara ka ti-votes na yena i swi komba a ri ku wineni hosi ngove. So eyi guys, yi le ku tekeni mhaka leyi. So swa ku hi ta va hi kha hi finalize easily, hi ta hi kha hi langutisa inani ya vona postara ya vona ya official leyi nga tata of course after 11 o'clock. So lexi nga ta teka guys, ku gezi ri pfa ri hlupha mo ba ti-screenshots exactly ka siku ra namuntlha of course ra 9 ta February loko yi ku 22:59 vana mi kha mi mi swi screenshot swi ready laha, a swi ri ready before yi deletiwa post because gezi ra hlupha hala Giyani ni va va yiveta ti-battery ka ti-cellphone tower laha mi kuma ku swi ti-network ta mhe hinkwato a ti khomi loko ze ti tsandzeka hinkwato a ku ha lexi nga ta swi endla. So ngo mi to ba screenshot mi meka sure ku xi ready in case no va ni ri hava screenshot mina hi voni hi swona ku va lava ku swi endlisa ku yini ku hosi ngove mina I believe i ta kha a wina na yena ku hi ti-reactions leswi ni swi vonisaka swona so far. So hey, a ready murhangaphandle yi approve-wini already. Se ma swona ku i mhaka yin'wana manjheni va ti nghenisa ka mhaka leyi hi swi tiva ku yi ta tlhela yi vanga conflict. Hayi, a ready. Pfuka ni nga hlamba tolo n'wananga ni twa ni basini ne.